miles, 100 miles, you can hear the whistle blow 100 miles. 이거는 정말 아니 정말입니다. 전문가께서 이야. 아니 저희는 커피를 저는 안 만들지만 아이들이 만들잖아요. 이걸 잘 못하고 우리 먹자고 했더니 10년이에요. Away from home, away from home, away from home, away from home. Lord, I 500 miles away from home. Not a shirt on my back, not a penny to my name. Lord, I can't go back home this away, this away, this away, this away, this away. Lord, I can't go back home this away. The train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow 100 miles. 싸네. 작은 것이 저기야 맞나? 아 이것 같은데. 우와, 이거 굉장히 큰 거네요. 굴이 있네요. 오, 여기 또 있어요. 여기도 있고, 여기도 있고, 여기도 있고, 여기 많아요. 아니 이거 까보셨어요? 저도 뭐 도사는 아닌데 이렇게 까더라고. How about like that one? 식탁 감사하며 예수님의 이름으로 축복함이기도 합니다. This one, do I have to push the button on this one? Oh, this is just stay. All right. 주의 은혜와 주의
목사님. 안녕히 계세요. 감사합니다. 소리가 안 나. 네. 이걸 드럼 쪽에다가 갖다 놓으시고요. 드럼 앞에다가 뭐 이렇게 저기가 가져온 거 있거든요. 거기다 2개 꽂으시면 됩니다. 저쪽으로 가시죠, 목사님. 이왕이면 복잡하니까 이쪽. 자. 이성훈 목사님이 이거 예 좋아하시잖아요. 커피도. 그거 배우러 김기모 목사님 오셨어요. 이거 다 그죠? 어머 이렇게 했는데 이 모양이 나왔어. 헉! 어머나 또 어머. 다른 걸 그려주시네. 어머나. 피아노가 더 이쪽으로 들어갈 수 있으면 좋을 것 같아요. 그 스피커가 차라리 피아노 앞으로 나오면 가다가 어쨌든요. 네. 돌아오는 주일날을 생각하셔야 돼요. 그날 일단 이건 찍어야 돼. 그걸 하세요. 그러니까 유튜브. 너무 감사합니다. 또 뵐게요. 건강하시고요. 우리 하나 아니 반찬만 주세요. 아이고. 아유 어떡해. 정말 이거 사람이 건강하시죠. 너무 많아요. 예, 건강하세요. 좋다. the train I'm on, you will know that I am gone. Can hear the whistle blow 100 miles. 100 miles, 100 miles, 100 miles, 100 miles. You can hear the whistle blow 100 miles. Lord, I'm one, Lord, I'm two, Lord, I'm three, Lord, I'm four, Lord, I'm 500 miles away from
away from home, away from home, away from home, away from home. Lord, I 500 miles away from home. Not a